Коронавирусқа қарсы вакцинаның құны 50-60 доллар тұруы мүмкін. Мұндай бағаны Американың Moderna компаниясы белгілемек. Financial Times газетінің хабарлауынша, оның екпесі ең тиімді саналады, және вакцинаның бір дозасы 25-30 долларға сатылуы ықтимал. Дегенмен Moderna бағаны түсіруі де мүмкін. Өйткені Американың Pfizer, Германияның BioNTech компаниялары жасап жатқан вакциналардың нарқы 20 долларға жетпесе, британиялық швециялық AstraZeneca өз вакцинасын 3-4 долларға ұсынуы ғажап емес.